Kayo na ang laging kapay hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Ana oras man ini hatod man sa Indo ka na Nakings Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Baracina, Bagapuro. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen senior high school. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, Major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, Major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline.
Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwelier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwelier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow. White roses. White rose papaya, wow. White roses. White rose papaya. May glow up with a white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power ×2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Bareta Asin Platika. Makonsuelo. Talagang kakaiba. Bareta Asin Platika.
Natugang Diyos marhay na aga po sa Sendoga boss. Lisa na kanal daw pizza 28 na kita kan bulan na Agosto. Aldaw kita ni na Biyernes. Kunya na naman sa mga paradulag na empleyado. Friday. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Tuman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Luma na kamugtakan po ka na sa tuyang panahon garo epekto ni ka na low pressure area. O day bali basta day kita rapaduhonin makusog na pagbagunas kan uran saka ano yan duros. Tios na nga ni kita kung atakihon pa kita nin makusog na pagbagunas kan uran baha na naman narog itong nangyari duman sa Nepal nga ako ngana so nangyari man duman sa nasyon ka na Nepal kunyan nagragasa sa tubig 22 katawan gadan ginatos sa mga apektado sagkod ngunyan day pagiraray nagkakakurua nawawara pagiraray sa iba missing. Kaya ingat-ingat po kita. Pero ang nasyon po kan Nepal, saro ini sa nasyon na kumbaga ay nag-aser so kunyang kay ni pamayo so Prime Minister so sayang First Lady garo sinubsuban ito kan panahon. Grabe ang korupsyon sa gobyerno kaya pinalaya so ano yan Prime Minister kita kun arog man kayan mas ano yan kung magkagawa ng civil war mapalayas man ang mga koruptong opisyal kan sa tuyang gobyerno garo mas maray pa ngunyan ngana ginigibo po kan mga opisyal kan gobyerno digdi po sa tuyang nasyon ani ba. Yan man sa linya si Karondang Diggs pasok. Good morning Karondang Kuya Phillip. May napong katang Bareta Asin sa Philippine National Railways na kung saan niguan sindang anunsyo kay ning bagong schedule ka na biyahin inday di sa Kabikulan ining Bicol commuter train na magbuo na sa sunod na bulan na Setyembre 11. Ang translasyon ni hasta September 20, 2026 yun yung kapistan ni Nuestra Señor de Peña, Francia na mapautob ng kadagdagan as in special na biyahe ang Bicol Commuter Train o ang BCT ni na kadagdagan o special na oras ng biyahe para sa kapistahan ka na mahal na Birhen de Peña, Francia na magpunsa masambitan ng mga fetsya ang kadagdagang biyahe ninda na good news sa mga taga-Rinconada na kung sa magpuna sa sa biyaheng Iriga Naga ang kadagdagan igwa na sindang biyahe kaya na 6:30 AM alas 11:18 AM atin ang pinakauring biyahe 4:06 PM bali tulong biyahe ni Kuya Phillip Naga Iriga o pabalik digdi sa Iriga City 9:24 AM ang inot na biyahe ang sumunod 2:12 PM asin ang pinakauring biyahe alas 7 ni na pagkabanggi duman man sa mga sa mga halis sa sa Banwaan Kanlupi paduman sa syudad ning Naga alas 7:30 nin pagkaaga ang inot na biyahe tapos Naga Lupi Viejo alas 7:15 nin pagkabanggi. Nasangon niya na presenting biyahe ka na PNR di sa Camarines Sur na Nagalupe Viejo igwasindang tulong biyahe 4:29 AM 9:49 AM asin 3:14 PM asin Lupe Viejo paduman sa Naga train station 6:23 AM 11:43 AM asin 5:08 PM ulitin po giraray para Phillip para sa informasyon ka na gabos ining sa Iriga Naga asin Naga Iriga
liwat inot na biyahe sa September 11 hasta September 20 sa PNR 6:30 AM sa Iriga pa duman sa Naga ang sumunod 11:18 AM asin ang pinakauring biyahe 4:06 PM. Ang Naga Iriga sa mga pauling man hali sa Naga paligpinta sa tuyang syudad ang enot 9:24 AM to ang sumunod 2:12 PM asin alas 7 ni na Banggi. Nasilod sa PNR ang Philippine National Railways na anak pagdagdag kan biyaya asin ruta patinikan tindang ug ito na matiguro asin na matanos digtat atin na malalauman na serbisyo para sa gabos sa mga pasahero asin deboto ni Nuestra Señor de Peña Francia. Maray man na nakabalik na kay Phillip na magkining tirakal daw ta na biyahe ka na PNR makaagi na halos 2 taon na pagkaulang nin biyahe kay ning nagaligan fake line maski day ni maka diretso sa Banuan Karpulang o dyan sa mga Banuan asin syudad sa Legazpi City at least sa Rinconada District nakabalik man na biyahe ka na train na kung sa'y mapunin sa syudad ng Iriga. Karon da nga digs may mga nagaapot ano ngayon ta nawara so ligaw biyaheng ligaw to Naga. Ang aram ko Philip gar may mga pigano pa may pigayos pang mga linya diyan sa Partikan diyan sa Partikan Albay province sa Tangunyan kung garo day pa pwedeng maagihan kan train ang mga diyan ang mga release. Tapos ining sabi kan iba Kalamba to Naga. At sa Philip kung sa Kalamba Naga pares man kay Philip ta may mga diyan may mga linya pa nin train kung ako nasasala may mga linya pa ni na train na na kay po nin release na kay puan pang kumpunihon hasta sa ngunyan ta kung maginumduman niya to may mga paglilog na nangyari pwedeng naapektaran ng mga linya kan release na in kasong naghirap ang mga inikipon pang kumpuniyon asin karo sa pwede baka sa budget pa nagkukulang man PNR kaya di pa nabubuksan as kasalunyan pero kung magrumduman niya to may mga agam-agam naman dati na baka ibalik ang biyaheng ini pero dahil taaram po na luar talaga. Hay naso bullet train na pigsasabi ni Governor El Rebilla Puerte. Mayo pang anong PNR kahit mayo pang tubod kayan mayo pang pahayag ang PNR. Mayo pagad release. Ano ba Philip? Mayo pang release na nahaman para sa bullet train. Tiba Philip mayo pa. Tama pa man akong na babaritaan. Garo sa kunyan sa naman yan sa tataramon ni kunyan Gov Elri kan ma-eleksyon. Yan lang. Ay ka Philip pala nining may mga may bandigbi pala ng PNR may pinag-post manungod sa kung tano mayo pang Manila Bicol Express igisa sa Facebook page ninda nag-post pa rin sindakan kan mga nakakipang bulan igwadigting sa sarong hapot bakit walang biyahe sa rutang Manila Bicol Express at simbag man kan PNR ang serbisyo ng Manila Bicol ay suspendido mula pa noong 2012 dahil sa pinsalang dulot ng mga nagdang bagyo at sa pangangailangan ng rehabilitasyon sa riles, tulay at mga lumang istasyon. Ipapatindi ko yung Philip sa rumpang hapot. Bakit itinigil ang operasyon sa PNR Calamba Station? Ang simbag man kana PNR digdi simula Disyembre 15 taong 2025 itinigil ang operasyon sa Calamba Station upang bigyan daan ang konstruksyon ng North-South Commuter Railway Extension NSCR X project. Ay ning kay Philip NSCR X project unit so project kan PNR na trailis magpuon
Calamba, Laguna hasta sa sa may Clark Air Base. New Clark City na kung saan buwan digdian biyahe kan tren magpuldo man sa nasambitan ng mga lugar na kung saan ang mga dyan sa Central Luzon ang mga agian na mga release natataas na garumay na may tulay na pag-agian o na mga release. Ayan mo na karon kay Phillip na sa tuyang Bareta alis na luwas inis karon ng Diggs Martinez Jr. para sa RPN DDKI and Mogmang Iriga reporting. Salamat tabi karon dang Diggs Martinez sa mga dugang mong informasyon pag-abot kay digdi sa mga kunya na ini kan Philippine National Railways haloy na po ini kinaputan ini kan Australian government tapos kan garo kan China pa nagkapot pa digdi pero may bagang lugi ang Philippine National Railways yan ang pinaggangalaskuman paparatawanin bastante impundukan sa tuyang gobyerno ano yan ta dahil napapakarhay ang manehamento kan Philippine National Railways pigpaparaano ang kwarta dyan naging general manager nga ni kaito si Ower Andal na tubong Kalabanga kundi garo pinampamayad man inita may anomalya man na ginibo sa Philippine National Railways milyon so nawarang kwarta. Kaya masakit pag-arog po kayan ang yaon sa transportasyon nakapot kan sa tuyang gobyerno. Ini dapat ang pakarhayon da nganing maging convenient man ang mga pasahero. Dakulang bagay po ini, dakulang tabang sa mga commuters na nagbabiyahe pasiring Metro Manila haligi sa Rion kan Bicol. Dahil na maparaagi sa lubak na tinampo kung iisipon. Marehabilitar, mapakarhay ang mga release ka na train paghaling Bicol, pasiring duman sa Metro Manila, dakulang tabang po ini sa tuyang mga kababayan. Ay kita matatraffic. Tapos igwapa kitang sabi nga ni kayan makakatipid sa pamasahe ta. Puro barato daan pamasahe sa train. Sabi kan na sa tuyang mga nakaulay saka iwas traffic nga ni kung baga ini ang dapat na pakarhayon kan sa tuyang gobyerno asikasuhon ang management kung pagparabugtak dyan sa mga kurakot mayo pong mangyayari kan Philippine National Railways sagkod na arog kayan sa indang operasyon kumbaga bakong continuous ang operasyon mga perang bulan bukas tapos perang bulan naman mawawara ang biyahe di paano pa so operasyon kana Philippine National Railways man masabing nalulugi ta may budget perman gobyerno tapos mayo man dyan naglulunad na libre maray kung libre ang pamasahe dyan pwedeng malugi ang PNR sige man bagang barayad kan mga nagsasakay sa tren kaya makangalas man na dahil mag-income ang Philippine National Railways papara sabihin ninda kulang ang pundo imposible pagpapara budgetan po yan taon-taon kan Department of Transportation and Communication kan DOTR saka may budget na pinapabulos ang sa tuyang gobyerno sa Philippine National Railways mismo yan man ang makangangalas kung taano yan perming nalulugi risado man po na igwa dyan ng mga sindikatong nakakalaog na niba corrupt to pigpapara bulsa pa ang kwarta kan o an income kan Philippine National Railways ito nga ni si Vice Mayor Edsel Serrano di maiwat nagkapot bagayan sa PNR ka ito sa mga kunyan yan properties ka na PNR kundi para pabakal baga so ibang mga kagamitan kan PNR inda kung nagkaigwaman in inventory tapos ano yan
hain so income ka ito. Yanan hapot. Dahil man napakarhay. Pero taga Bicol man so nagkapot. Dapat nag-i-income nin tultul ang Philippine National Railways. Ito man sinasabi na mga kinabaklan ka ito pigbulsa. Ang problema po kaya dapat mga properties kan pinar na pigparapabakal kan panahon igwanin na inventory saka igwanin financial report. Ang nangyayari po dapat ipahiling sa mga namamanwaan kung nag-income ang Philippine National Railways isa nagpaparagastos kadakol kan tauhan nagpapakarhay kan release ang mga uniforme nakasulot pa kan Department of Transportation and Communication nga ako pet malo palan mga empleyado digdi mga taga DOTR na ay pambihira pag-araw kayan ipailing nindong nag-aasenso ang Philippine National Railways. Kaka ito ba kumampung araw kayan so nangyayari sa PNR halos urual daw baga kayo may biyahe dahil napuputol ang Manila to Bicol na biyahe kan Philippine National Railways. Undingon yan bigpaparapakiaraman kan ibang politiko digdi sa Camarines Sur sa Bicol. Panahon pa nga ni dating Presidente Rodrigo Duterte sabi ide-develop na marhay ang PNR from Bicol to Manila. Kaya nga ni may mga nagluwas baga na magkakaigwanan ng bullet train. Gulyo ka ito ni Governor El Rebilla Perti ka nagkakandidato pa sana na biyahe nga kan Manila to Bicol garo tulong oras na sana. Sa paagi kan bullet train sabi man kan iba bole ngayang train yan hain man daw ngaya mayo man lugod nagbabiyahe na nga ni minsan ay nang buhay tayo ni sa Bicol napagpara orgulyo anday man pwedeng iorgulyo kadakol kan mga dapat i-develop digdi po sa Camarines Sur bako sanan sa riyon kan na Bicol kadakol kitang madudunong na mga politiko hindi sa sobrang dunong pan sa daring interest ang sendang mga pinaggigibo ini sa nang mga nangyayaring ini digdi sa probinsya kan Camarines Sur na gusto na sa mga halos pakudalan ang mga kadagaan kan mga paraoma pero maindata naman po yan pati ang mga quarry pinapakiaraman ng bagang marhay dapat sinda sa nadaa ay yan sa diran na nindo ang mga kadagaan digdi sa Camarines Sur taka muna sa nan gusto magpakwari ay abuso po ang ginigibo pag-araw kayan kan yaon sa puder dyan sa Kapitolyo. Kaya nga ni day kita nag-aasenso ta sinda nagpapara-asenso ang ibang mga politiko digdi sa Camarines Sur so mga tao nagpaparatios. May sorbi bagan Philippine Statistics Authority na ang riyon kan Bicol saro sa pinakatios na riyon digdi po sa tuyang nasyon no. Paano kaya na masabi kayan kan mga politiko digding ka mga oragon? Masabi kaini ni dating Governor Congressman Joey Salceda na may posisyon na naman diyan sa Malacanang. Ano ang masabi ka ni dating Senate President Chis Escudero? Na iyong nagpipreside kan impeachment laban kay Vice President Sara Duterte madunong mangkuta kadakol kan madunong ng mga Bicolano kundi mga saltuman ang isip sa na magparayaman digdi po sa tuyang lugar bako makatabang sa mga namamanwaan. Yaon man sa linya si Karondang Raquel pasok. Salamat gabi.
tabi karon da Phillip Marinaga sa imo asin sa gabi sa kantabay sa lokal sa ito sa imong programa sa satuyang dugang na impormasyon sa lado lokal kinumpirma mismo sa ngunyan ni DNR Secretary Juan Miguel Cona na nag-asang-at na sinda ni revision case sa korte para mabawi ang aabuton sa 341.07 hektaryang daga na deklaradong timberland sa banwaan kang si Roma di sa probinsya ng Camarines Sur na napatituluhan na ka Wanderlust Land and Development Corporation na pagsasadiri kang pamilya ni Governor El Rey Villapuerte Jr. Sa gilid ko kayang budget hearing ka na kanina ang mapadapit sa issue asin sinabi kang sekretaryo na dai pwedeng angkinon o pati tuluhan kang timberland ulit ang klasipikadong anable o disposable hindi bagang inaapod na ANT ang mga forest land asin inin pagtitinir na pagrurugaring kang gobyerno. Ibig to patabi karon ng Phillip kang sekretaryo na tatapuson lang daninda ang survey sa ikaduhang simana kang Oktubre asin isasanad na ninda ang revision case laban sa Wanderlust. Naungkat man sa nasabi ng hearing, ang survey plan kan SI-2676 na importanteng dokumento sa eksaktong lokasyon asin boundaries kang dagang pinagalian kang titulo asin dai mahiling ang original na record. Magi ang ibang congressman na nag-attend sa nasabi ng hearing na bigla asin napakamot na lang sa idang mga payo kung papaano daain inapatitulungan ang Wanderlust 36 hektarya kang Pacific Ocean asin ang 438 na hektaryang daga na covered kang CLOA kang DAR na naipag-distribuer na o ang bagay na ini na ipaabot na mismo sa opisina kan sa tuyang presidente. So naghahanap na lang kung ano ang magiging desisyon kay ni Tabi karon damo Phillip at sa parte kang mga may sadiri kang nasabi ng ragaan dumas may parte kang si Roma nakakasan at sinda ni na sabi nga ni Kayan pag-asa, paglaom na sana matapos na ang issue ini. So, yan. Tabi karon ng Phillip, at sa tuyang dugang impormasyon sa lado lokal, ikan nakakasiles reporting. Report! Salamat tabi karonda nga Raquel sa mga dugang mga impormasyon. Wala po kitang 33 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Ngo & Sons Trading in Industries Incorporated, dealer and distributor of construction and hardware materials, also available at our annex store located at Brookside near entrance to City Bus Terminal. Swallow and Deep Well centrifugal pumps, 3/4 horsepower, 1 horsepower, 11.5 horsepower, 2 horsepower and 3 horsepower, shallow and depth well submersible pumps for 2 feet, 3 feet, 4 feet and 5 feet wells. Deep well drilling rig can drill up to 400 feet deep. You can also avail our different construction equipment such as plate compactors, concrete vibrators, concrete cutters, porta-left electric concrete troweling machine, welding machine and concrete mixer, U-head, base jack, shoring jack, and scaffolding clamps, and many more. At Ngo & Sons Trading in Industries Incorporated, also available all kinds of doors, mahogany and Nara panel doors, PVC doors, aluminum doors, wooden flush doors, doors with curvings, and many more. Visit our displays at our annex store near entrance to City Bus Terminal. Ngo & Sons Trading in Industries Incorporated. Oops, teka lang. Hindi pa tapos ang pamimigay ng milyon ng M. Luwelier. Kaya baka ikaw na ang susunod na Mega MLyonaryo. From July 1 to September 30, 2026, all M. Luwelier customers nationwide can join. Mag-transact gamit ang eligible M. Luwelier services at scan ang QR code available sa branches para makasali. Or DTI Fair Trade Permit Number FTEB 260807 Series of 2026. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Sharp Ball, makapun sa char, walang amoy kulor.
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Condolence palan sa kuyang Ninong. Gom ni Ninang dating superintendent ka na Iriga City Schools Division. Na si
Evangeline Piña Flor, Palencia. Nawian na po anin buhay ang sayang esposa o esposo, pambihira. Suudma pa sana. Dumamay po kita sa pagmundukan sa iyang pamilya. Check sa in maabot ang SEP mo, sabi kan Kasoreko 3. Ano ang SEP? Ang SEP iyo ang Sitio Electrification Program, iyo ang programa kan gobyerno na nagtatagamang magatod nin kuryente sa mga liblib o dahil panaabot na sitio, purok o zone. Isay ang tinatawan kan SEP funds kan gobyerno. Bilang sarong electric cooperative, kwalipikado ang Kasoreko 3 na makaresibin ng SEP funds halis sa gobyerno kumpara sa mga pribadong distribution utility na dahil man tinatawanan subsidiyang ini. Sa nakaabot ang SEP niya to sa mga nag-aging taon, naabot na kan programang ini ang mga pinakaliblib, as in pinakapurong parte ka nasakop kan Kasoreko 3. Kinaipuan pang magbalyo sa mga katubigan, magsakat sa mga kabukidan, tangani sa nang makapagatod nin liwanag sa lambang harong. Kadagos ang kamuutan kan Kasoreko 3 na maabot ang liwanag ang lambang harong sa ringkunada, kaya padagos na nyatong suportahan ang franchise renewal kan Kasoreko 3. Ngayon magparaboro brownout kung gustong maabot pirmi ang liwanag. Dahil sana magparaselo si Jimmy Joel. San reklamo sa Kasoreko 3, bako sa naman pong kunyan, kumbaga ang kadakling reklamo dyan, maluya da ang serbisyo. Ako, depende yan. Kung talagang tultulon ang serbisyo kan Kasoreko 3, magdagdag din mga lineman, basta dahil sana magparabro brown out kung yun ang magiging solusyon sa problemang minsan sige ang buro brown out kan nagkapirang lugar digdi po sa tuyang nasasakupan na area kan Kasoreko 3. Igwangani palan kayo ng Sitio Electrification Program. Kung baga tinatawanin subsidiya kan sa tuyang gobyerno, napapasayin ang mga subsidiyang yan. Na dapat ma-develop o improve, ma-develop ang mga programang yan kan sa tuyang gobyerno para sa elektrifikasyon, mapakarahay ang serbisyo, maribayan ang mga transformer na mga dilapidated na, ang mga poste na nakakaulang sa gilid kan tinampo, haraliw na, ta nagkakausapan ng aksidente kung minsan, ralapa na, mga papigaharali, naman pakinabang, ano bang mga poste kan Kasoreko. Ano ang ginigibok kan mga lineman kan Kasoreko, mga pigsiswildoan man po bagan iba dyan. Ba nasusuya sa mga dati kong kampanahon batchmate sa unit, empleyado kan Kasoreko 3 para kunyan mga kami pigpapara pitik ay ihali man po yan sa mga member consumers. Kung anong mga reklamo kan mga member consumers, maging persa na kita. Ibuanin dunin medyos paagi an problema na inaampang kan Kasoreko 3.
resolveran nindo, tawanin doon nin solusyon ang mga reklamo, tanganing ang mga member consumers makontento kan sa indong serbisyo, simplihon baga. Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Phillip at maray na aga sa kabut pong mamaraan tabay, bako sa narbidyo ba? Ating pagkasin para sa mga estudyante kay manindang magtugwa. Inbalik ba yung skills para sa magpreparado sa trabaho pagkatapos na nagkamate ng taon na pagka-aaral. Ini ang tututukan ang provincial government nagkaparinig sa pagkat skills training na naman sa mga estudyante. Ang pera sa support na kaparayan sa education system para sa mga estudyante ng provincia. Pagkataon ng educational at sa barangay, po yung tigaon kaparinig ko, aros to student scholar at akarin ng pagparte ng pag-aaral. Kabaliwan at mga college students na nag-aaral sa private school na nagsabing sa ilang tamang kusayta o sa segregation at security at ipapanggas doon. Kabali sa mga tuloy na buntilugang ang AI skills, digital skills at ipapagkaraman na pwedeng magamit ng mga estudyante pag-abot sa trabaho. Nagpapasalamat man ang upaya si Tigaon Municipal Councilor Jerome Cap J. Levy sa suporta ng provincial government sa mga sala at dagwahan. Nagdagdato na Bareta sa labi lokal sa Baracina Karonda. Doon ang dito reporting. Report! Salamat Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Saong ko lang ining ipinaabot sa tuyang sarong public service po. Loving Father, peacefully joined our Creator on the 23rd day of August 2026 at the age of 85. His remains lie in state for viewing at Zone 1 Bostrak, Nabwa, Camarines Sur. Interment will be on Wednesday, September 2, 2026 at Nabwa Catholic Cemetery. After the 9 a.m. Mass at Nuestra Señora de Katipanan Parish Church, Nabwa, Camarines Sur. Binawian po nin buhay si Luis Dorosan Abinal. Barangay Bostrak, Nabwa, Camarines Sur. Nagpapaisi sa iyang mga kapinsanan, pamangkin. Condolence sa pamilya Abinal. Tapos ini pong 14 anyos na tennis sensation hali sa Bicol ang pinagasighid ang tulong championship title sa Gentry Open Tennis Championship duman sa CSA San Jose del Monte, Bulacan. Girls 16 and under singles champion, girls 18 and under singles champion, girls 18 and under doubles champion. Asin bako pa dyan, nagtapos nasa iyang triumpo. Tinanghalman ini si Maristela Torrecampo bilang MVP kan torneo. Kaya again, congratulations Maristela Torrecampo, Oragon, mga Bicolano. Tabangan niya tong maipiling sa gabos an husay kan sa diring niya to. I-share man niya to sin pag-orgulyo si Maristela Torrecampo an masunod ki Alex Yala. Isa na magparakaka din lubi-lubi. Nakakapaluya dahil mag-ikasarong parakawat dapat bako yung gulay na lubi-lubi ang pagparakakanon mo mga para bublay kasi na ngayon. Sabi yan kay itong pamangking kong para basketball. Ini man nga ituga ko kaya day naglangkaw kunyan kaya nga native. Hihira niya. Pati sa tugang niya, nagkakahilig mag-basketball. Ang mga harababasin da. Kinantsawan pa.
tinatsaran pang native. Ay, di kang yung maasin sa boy, ta native, mga kunyantang nga, tindogon ka, native, mga kun hybrid. Mga Pilipino kaya bang hilig po sa basketball, kundi pag-abot sa langkaw, mga harababaon man ang iba. Pero, sa ibang nasyon po, duman sa National Basketball Association, sa NBA, guwaman mga harababa na maray magkawat. Maray magdaranin bola. Mga para 3 points. Hilingonin do si Stephen Curry. Hababa sa naman, sadit. Si Max Sibong. Mga sikat pa yan na para basketball sa National Basketball Association. Digdi kaya sa tuya, minsan ang nakakapaluya. Sa training pa sana, daog kita, ano ba, maloya. Tapusan mga pagkakan. Siyempre, kung nan pagkakan perminas ng gulay, pagkakan sa mga player, mabublay, kamu man daw. Kung arog naman sa ibang nasyon, may mga vitamins pa yan. Ang training talagang, sige, continuous kita man. Hindi ba digdi mag-training dai? Kung rin so laban na sa kasa ng mga irinsayo. Kaya, naski baga digdi sa Riyon kan Bicol. Pag malaban na sa kawat, saka sa na mga mapurulok-pulok nin insayo. Kaya pag naghahaluyan na, maluyan na ang kawat. Baga, bakong consistent, bakong continuous ang training, dapat sige, ano ba? Araw nga ni kay Alex Yala, nagpara training sa ibang nasyon pa. Poon, grade 4, pa siya. Dati nang nagpapara-training sa tennis sa ibang nasyon. Saka ginagastusan man po yan, kinakapitalan, pero kung dahil man kapitalan, ang mga player niya to, daw, anong tibay kaya? Araw kayo ni Maristela Torrecampo, kinapitalan po bagay ni. May mga nagtatabang, kahit nga ni, naglipat na sa Iriga, pero kinuagiraray kan nagat, nagkunyan man, kumbaga, nagbalik sa naga sa suporta sa sports, mas lamang ang naga, mas makwarta kaysa Iriga. Kita kasi no sa naman ang ikakapital di sa tuyang siyudad, bitin ang kapital kun minsan pag-abot sa mga player. Babalik si Karondang Diggs Martinez sa pasok. Good morning, Grabe Karondang kay Phillip. Dagdag niya itong informasyon halis sa luwat sa tawanan ni plaki ni rekonsimyento na lokal na gobyerno kan syudad ni Naga kan Persons with Disabilities Sectoral Council kan National Anti-Poverty Commission kan nakaaging aldaw dahil sa commitment kaning nasambitan ng lokal na gobyerno sa pagpapaksuga kana sektor kana person with disabilities o PWD na pinanginutan na sambitan ng awarding ni NAPC Policy and Planning Service OIC Director Nolan Banda bilang representante ni Secretary Lopez Santos III kaibanan kukaibanan si persons PWD o sectoral representative Amalia Dicena asin ang council member na si Eduardo Aguma asin si Jocelyn Garcia na pag-recibihan na nasambitan ng award kan pidawa head na sa attorney Paul Jana Barosa sa pangalan ni Alcalde sa Lenny Robredo kan siyudad ni Naga na pigpiling digdian mga manlaylay na mga inisyatibo kan lokal na gobyerno sa pagpapaksog kan mga kapabilidad kan mga persons with disability na tinapigpresenta rin ni pagkatapos sa Alcaldesa Robredo duman sa City Mayor's Office sa disputes kan sa iyang State of City report. Dispute kan nasambitan ng awarding nakigwanin na nagpadagos inis na pagkakigwanin na learning session na manungod sa disability inclusive and local governance na
pinagpanginutan ni Sector Representative Tisdena na tukadigdian ng mga pwedeng gibuon kan lokal na gobyerno sa pag-promote kan disability inclusive local governance na kung saan may gawaning shift sa sektoral gikan sa pagiging passive beneficiaries para maging active ang mga PWDs as in mga right holders as in partners sa pag-develop kaini. Napigtawaran doon digdian na kay pangangaipo nin rights-based data-driven as in participatory approach kan mga manilay ng mga lokal na gobyerno ay kuwasindang direktang inbuilt sa mga disability organization sa pagplano as in pag-establisher ng informal na mekanismo sa mga institusyon aron ka na pidaw as in paggibo nin accessible as in digital environment as in ang pagkakagwa nin o pagkakagwa nin human capital development aron kan sa sektor o edukasyon, assistive devices as in mga oportunidad sa empleyo na makakatabang sa pagbawas kan kasakitan natin maguno ang pagkakagwa nin social inclusion. Ayan mo na karon ang kay Phillip ang tatuyang Bareta halis sa luwas si karon ang Dix Martinez Jr. para sa RPNDC kay ay magmang kay Iriga reporting. Report! Salamat Gerara Itabi karondang Diggs Martinez sa mga heras mo pang informasyon. Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Banwahan ka na Batu kay Mayor Manoy Enric Dangkalan kay Consyal Eliseo Prela, siyempre kay Vice Mayor Dado Zurilla. Babasahon ko lang po ining breaking news na nagluwas sa Bicol Region. Pinagdeklarang may pinakadakol na mga nagtitiyo sa enterong nasyon na may 16.2% poverty incidence sigon sa Philippine Statistics Authority. Basado sa pinakabagong data kan Philippine Statistics Authority PSE na pinaluwas kan Agosto 26 ngunya na taon. Latest data, poverty incidence sa mong family 16.8%. Ini ang pinakalangkaw sa gabos na o digdi sa 18 rehiyon sa nasyon. Para sa comparison, ang national average sa mga pamilya iyon 6.4% sa naman kan taon 2025. Ang National Capital Region ang may pinakababa sa 0.6% o 517 A47 AD. 2023 data mas detalyado, poverty incidence imong population 32.9%, 0 hasta 2.07 million Bicolanos. Sa poverty incidence imong families 25.1%, 0 na 344,213 pamilya. Subsistence incidence 12.8% kan populasyon as in 8.7% kan mga pamilya sigon sa 2023 statistics. Halos 30 sa lambang sanggatos ka tawo sa Bicol ang nabubuhay below poverty line. Sa city municipality level 2023 level 1 20% or below 19 cities municipalities 16.7%. Sa level 2 20.1% to 40%, 91 cities, municipalities, 79.8%. Sa level 3, 40.1% to 60% sa apat na syudad, municipalities, pinakalangkaw ang Garcia-Torena sa Camarines Sur, as in 41.1%. Ibang halangkaw, saro sa Camarines Sur, saro sa Catanduanes, duwa sa Sorsogon, and above 40%, 87% sa 8,799. Pinagiling man ang target kan Bicol Regional Development Plan, ibaba sa 18% ang poverty incidence kan populasyon by year 2028. DSWD listahanan 2023%, 38.9% o 410,186 households.
identified as poor. Nagbaba poon 59.5% kan taon 2009. Nawa nga ni nagbaba ang poverty sa Bicol from 2023 to 2025. Nagtitinir pa man ining pinakahalangkaw sa nasyon ngunyan na pangyayari. Sa listahan kan 18 reyon sa nasyon ang Bicol region ang may nangyanot as in may pinaka halangkaw sa datos kan mga nagtitios sigon sa Philippine Statistics Authority. Yan lang. Hoya po, babasahon ko ang average monthly poverty thresholds for family and Philippine peso, tapos ining poverty incidence imong families, tapos ining coefficient of variation. Ang Pilipinas, iguanin 13,873 sa average monthly poverty thresholds. As in 14,634 sa kunyan ini survey kan 2023 up to 2025. Sa poverty incidence among families 2023 10.9%, 2025 6.4%. Sa point change 2023 to 2025 4.5%. As in kan winning certificate o coefficient of variation 2023 1.5%. As in ngunya na kan taon 2025 nagabot sa 1.8%. An NCR 15,713 average monthly poverty results per family kan taon 2023 16,842 kan taon 2025. Sin kan ining sa poverty incidence 2023 1.1, 2025 0.6, 0.5 sa point change 2023 to 2025 as in 9.9 sa coefficient of variation. Basta naging 12.3% kan taon 2025. Pinaghihiling ko baga digdi memaropa ababa man. Kumbaga 12.697 hasta 13.50. Kundi pag-abot sa poverty incident ang Region 5 iguanin 13,989 na kan taon 2023 uminabot man ini kan 2025 nin 15.112 na asin man sa poverty incidence imong families 20.3% asin kan 2023 kan 2025 nagbaba 16.8%. Sa point change 2023 to 2025 naging 3.5%. Sa variation certificate o coefficient of variation from 2023 nagabot ini sa 3.7%. Sinkan 2025 langkaw 5.1%. Iyan po ang nagluluwas digdi sa survey kan Philippine Statistics Authority manunungod sa poverty incidence digdi po sa satuyang nasyon. Kaya ang Bicol magtagahinguha. Pag-arog po kay ng sistema, sabi kan iba, enot korupsyon. Pangduwa, mga hugakon. May punto man Kung korupto na, hugakon pa, talagang matindi ang labanan digdi sa tuyang lugar. Lalo na digdi sa Camarines Sur, Dakulon, Tios, paano si Kapwerte sana, sige payaman, ay pangyayari. Ano yan?
Na paano? Nakadamay sa sorbi, si Kaperte, na puro kaya ayuda, kaya hinugak na magtrabaho. Hapot niya to kay Gobelre, kan Camarinesor. Panong Mateo sa iba, mayors mahilig pang magpa-concert. Politiko lang ang marayaman, di baling pinakamahirap, importante dahil nawaraan pa-concert. Paano nagkaigwa na ko ta presidente, iba pa man ibinuroto. Ngayong uraga na ako Bicol, saka Bicol sa Pamor. Naka 400 sagkod sa an ayop an ngabil pambira. Dapat gabos Bicolano may ayuda sa kakasabay sa walang gutom kan DSWD. Paano daw may kaya sa buhay? Nakaiba sa purpose. Baka proud pa si Iriga. May pika, babang pasweldo. Tuwasa, naasa na sa naman ang iba sa gobyerno. Congrats Bicol Region, sa wakas, nag-top 1 man giraray. Itong mga yaon sa pinakatios ay pambira. Ganon, deso kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagaromdom. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree. You gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Ana oras man ini hatod man sa Indoka na Nakings Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdipo sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Baracina, Bagapuro. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ng ating mga anak edad 6 hanggang 59 gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol!
Ana Piña Francia live coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor. Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Tigaon Camarines Sur. Dote Bareta Asin Family, Salcedo Gravel and Sand Dealer, care of Wen Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Iriga City. Buracan Sariles, PNR Site San Francisco, Iriga City, and Buracan Flower Arrangement Services, Alpelor Street, San Miguel, Iriga City. Honorable Antonia Ani Busadre, San Francisco, Iriga City. France Emporium, San Roque, Iriga City. Attorney Rico Di Borromeo, San Francisco, Iriga City. Reverend Father Danilo R. Aguilar, Pares Prest, Our Lady of Salvacion, Salvacion, Iriga City. Honorable Nestor Andales, Liga ng mga Barangay President, San Agustin, Iriga City. Honorable Jorel Kaayaw and Family, Iriga City Councilor, Anita Tirao Apolinar, Zone 6, Tarusan Street, San Francisco, Iriga City. Nileta Marmol Gregorio and Family, Calcedonia Street, San Isidro, Iriga City. JM Oralios Funeral Homes, The Original, San Isidro, Iriga City. Sa Saindo po, Gabos, kami po nagpapasalamat. An RPN DZKI 1332 kHz Radyo Ronda Iriga City nakikisumaros sa pagselebrar kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia Asin Divino Rostro ngunyan na taon na 2026. Uya ang mga sponsors kan sabuyang Peña Francia Festival 2026 special coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagaporo and Family, San Nicolas, Iriga City. Viro Couture by Ronnie Gutierrez Visitacion, owned and managed by Ronnie G. Visitacion, located at Zone 2 La Purisima Street, Goa, Camarines Sur, with contact number 0968-235-8572. Felisa, Timonay and Family, Great Rapids City, State of Michigan, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Igwa na po kitang 13 minutos makalampasan alas 9 ni na pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Babatngan, San Isidro, digdi po siyudad kan Iriga, ki Manoy Willie Serdan, ki Auntie Tiding Marmol Serdan, ki Manay Belen Pederes, siyempre ki Manoy Arnel Serdan. Mustaman ki Manoy Felix Castillo and sa gabos pong mga taga-barangay San Isidro. Kumusta po kamo? Na dyan si dating kagawad Jene Nakaryo Barata. Dati ka ito duman yan sa Santiago, nagdipo siyudad kan Iriga. Naglipat na. Anday mangganang kagawad si mister niya, si Dere Bareta. Kung ano kan nagkandidato man day ng gana dyan sa San Isidro, naglipat man akong Santiago. Masalimuot pag-arog kayo ng politika. Para inambugan sa naman. So tao pig-ambugan. So politiko pig-ambugan. Kaya day nakita magpara-kandidato pag-arog kayan. Ako makararaya magpara-kandidato sa barangay. Pag-abot sa politika, harambugan. Nagahambog sa politiko, nagahambog sa kandidato. Ay, so butante. Di, mas nanganganaan ang politiko na pagparahambugan kan mga butante. Grabe, ang solicit kung ano-ano na silang mga alibay. Siyempre, sa politiko man, may parabutig-butig. Ma-promesa ta. Nganing gumana, kamu man daw.
Say an may kasalan digdi. Bako sa naman sa mga politiko an may kasalan, pati ang mga butante may kasalan man digdi da nadadara sa mga promesa, nadadara sa dikit na kwarta, nindaram na apektado ang sa ilang mga pagkabuhay pag-abot kan panahon na mayo ng eleksyon. Anuan sa linya nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat, Giraray Karondang Phillip. Kasumpay kan konfirmadong kaso ng African Swine Fever o kaya ASF duman sa Banwaan kan Phillip Camarines Sur, tulos naman na nagbukta in animal checkpoint at ang Phillip sa mga boundaries kayo ni ipinag-lansar ang dokumentong pinag-uurot sa mga biyaherong nagbibiyahe ng buhay na orig as in man frozen goods. Iyo ang mga veterinary health certificate, ASF negative result as in iba pang dokumento hali sa Department of Agriculture para man mapugulan na maglakop ang sinambit ng kenang. So sa mga border checkpoint madahiling sa barangay Palestina sa boundary kan Pili as in Ciudad Dinaga kung sa pinagre-requisar kan mga tauhan kan Municipal Agriculture Office ang mga dokumento kan mga biyaherong may daradarang urig papalaog o papaluwas kan Banwaan. Siguro naman puwas noon ang Municipal Agriculture Office objeto kan checkpoint na masiguro na kumpleto ang mga dokumento as nagsusunod ng mga tinataypo na requirement ang mga nagbabiyahe ng urig. Siguro man sa mga pinaglalao man na magtitinir ang animal checkpoint sa Pili in poco mas o menos 2 semana o kaya hasta ideklarar kan DA na cleared na sa ESF ang sinambit ng Banwaan. Dagdag niya to na Bareta sa lado lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Iriga reporting. Salamat Giraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Sobra sa 11 barangay sa probinsya kan Camarines Sur panibagong naideklarang drug cleared. Ang mga barangay na iniyuan kinabibilangan kan barangay Inuyunan asin Umbaw Pulpog sa bayan o sa Banwaan kan Bula, Camarines Sur. Barangay San Francisco asin San Antonio, Kipayo sa Banwaan kan Calabanga, Camarines Sur. Barangay Handung sa Banwaan kan Libmanan, Camarines Sur. Barangay Alianza, Sintag Pukul sa Banwaan kan San Fernando, Camarines Sur. Asin Barangay Sagrada San Roque, Ulag Pequeño, asin La Purísima sa Banwaan man kan Tinambak, Camarines Sur. Sa Unmil, 36 na barangay sa probinsya kan Camarines Sur. Sa 908 na barangay ang apektado kan illegal na droga, 679 digdian deklarado ng drug cleared. Katumbas man kan 74.77%. Nasa 229 barangays ngunyan ang nasa proseso na kan pagdideklara bilang drug cleared barangay. Sa kabilugan iyon may 11 mga banwaan na ideklarang drug cleared municipality. Ginagrahay na. Nagbabalik man si Karondang Diggs Martinez, pasok. Morning, Giraray Karondang kay Phillip. Dagdag na informasyon, Giraray hali sa luwas na contain niyang count gikan sa DOH Bicol na si HD para sa indang 2026 sa ligtas tigdas MR o Missile Surveillance Supplemental Immunization na activity na kung sa'yo nangangapulan sa ngunyan nasambitan ng ahensya na abuton ang 95% vaccination coverage para sa immunity
kan mga komunidad tanganing maproteran ang kada aki laban sa pagkalat kan hilang na tigdas asin na tigdas hangin na tangon niya na o ta base sa indang quick count kan nakaging aldaw na Agosto 27, 2026 alas 7 ng pagkaaga iktita rin ng Bicol na 465,492 na mga kakian na edad anong at sa 59 bulan na bakunahan na kana MR vaccine na pwesto ni nasa 71.24% kan target na 2,647,092 na sa kada probinsya ang mga nabakunahan sa probinsya ng Albay na sa 121,700 na sa probinsya ng Camarines Sur ay Camarines Norte 43,600 ang probinsya ng Camarines Sur 132,937 na makaakihan o 64.41% kaya nasa 206,391 na target na mabakunahan sa probinsya ng Catanduanes 17,700 o 63.21% sa probinsya ng Masbate 85,222 sa probinsya kana Sorsogon 53,000 na makaakihan na o 62.32%. Atin sa syudad ng Naga 10,762 o nasa 56.07% kan 19,194. Hindi man sa syudad ng Iriga sa nanap niya itong quick count na mga kaakihan na digding na bakunahan na sa 7,476 na kumpuesto ka ni 67 na kay puan pang mabakunan na kakihan na kay puan pang mabakunan na akinig sa syudad ng Iriga nasa 3,667 pang kakihan na idada sa isa sa 59 nga bulan kaya man nangangapudan kiraray na DOH Bicol sa mga kamagurangan at mga guardian kan mga kakihan nagdaroon ng mga sindak akin na idada 60 health center as pabakunahan na laban sa tigdas hangin. Naan bakunang pigtataw dito sa MR supplementary immunization activity, ligtas, effective. Maduraraan na pagbabakuna hasta ngunyan na aldaw na Agosto 28 kan presenteng taon na 2026. At natuyang dagdag na Bareta Asin Martin Jr. para sa RPN DCGI reporting. Report! Salamat karondang Diggs Martinez nagpupungak-pungak na bagaan sa imong cellphone. Pero lobat na. Happy birthday palan kay Sir Larry Norlasco kan DepEd digdi po sa siyudad kan Iriga. Nagsiselebrar po siya kan sa iyang kumpleanyo ngunyan pong pagkaaldaw. Again, happy birthday po sa imo Sir Larry. Man sa partido area sa Banuan po kan gawa na sabi digdi tawan niya to ni Nostisia si Ruby nagalok na si Mayor Eugene 20 billion in 50 mil de pesos na reward money para sa makapagtutok do may pag-aaram sa pagkagadan kan 15 anyos na si Ruby nagrampa porteria. Si Ruby anak ko ang mayo ng buhay duman sa barangay Matakla, Goa, Camarines Sur kan nagtalikod pa Agosto 21 ngunya na taon. Nyantras na nagpaluwas naman in kasugwan ng alkalde na mahigpit na ipautuban curfew for minors puon sa oras na alas 10 nin Banggi. Saro, haloy na curfew yan. Aki pa ako hanggang ngunyan, mayo man baga natutupad ang curfew. Sige sana garala kan mga kahubenan. Puro baga para motor, pigdadakop. Mga araw ka na tao,
Dahil dapat ang tauan pagkakataon padusahan yan. Mayong konsensya, gigibo kaan. Tama, dapat may curfew na talaga. Sana naman po itong mga sa mga PBBM, barangay scholar, itaw naman sa mga beneficiaries ta sobrang kaipuhanin kwarta. Una ako, yan, curfew ang hanap nindo. Ano ta, para sa barangay scholar na nakaabot. Tama yan, para maparikasan paghanap kan mga kriminal na yan. Kapag may nangyaring krimen, saka naman balik curfew. Nani ba kayang highway digdi sa tigaon, mayong ilaw, may postiman kuta. Hindi mayong ilaw sa mga mga boss. Baka naman lang lalo na digdi sa Quezon Street, poblasyon sa may north. Ng grabing diklom. Kaya may curfew kung mayo man nagro-robing na para dakop, mayo man giraray. Tama yan, kay puan talaga kan curfew. Ang curfew para sa mga jóvenes. Sigurado, imbes alipot na andalan kan demonyo na suspect, na yan, may reward na. Masakit yan, boss. Dapat para makuha mo may sa detective ka. Dapat talaga may curfew na ngunyan. Kaya dakol na mga krimen, ang nangyayari na. Mangyayari. Tawa sa inman, ako sa naman dyan sa tigaon, nagpaparadakol nga ng mga adik. Yan, sa Iriga, kadakol na bagakan mga adik. Usong-uso na daan harabunan sa nagkapirang barangay sa sentro kan Iriga. Sa San Francisco, kadakol na kan adik, yung daan mga parabon ay inda. Dapat madakop yan, mga adik-adik na yan, mga nagpaparapang habon. Ini nga ning mga sigan tahob ning karton sa mga motor dyan sa sentro kan Iriga, duda man ako kayan. Kaya gapudang nagkakawararaan ng mga nagsasaod. Itong mga sinaodan ninda, minsan nasa lisi ay garo niya ako iba. Dapat kaya CSU na magbantay kan mga motor, bakong ini mga balaw-bagaw na nagano ang CSU, tas sige sinan urongpong. Dapat warak man kamo, magsuray-suhay man kamo, mag-scattered kamo sa sentro kan Iriga. Yaning maaraman nindo, kung siya nag-iikit kan mga sinaodan dyan sa kasentruhan, ay ano na. Ewan mga CSU, takot man sa mga kawatan, digdi sa sentro kan siyudad. Bagay di ako yan mga las, kadakol nga ni kan CSU, kadakol kan market enforcer, pero usong-uso daan harabunan dyan sa merkado publiko ay napangyayari. Ano ang ginigibo kan mga market enforcer na yan, may CSU na, may pulis pa, nagpaparadakol lugod ang parabo, nagpaparadakol pa ang adik, ay napangyayaring buhay tayo ni sa only in Iriga City. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika ni Phillip Baracina. Pigpaparabantayan po kaya kan CSU, ang mga tri-mobile drivers and operators, pigpaparaaralaw. Iyo po yan ang namalis siya ako. Sabi kan jaro kong classmate na para tri-mobile, kunya na istoda, nakaka-classmate ko kan college. So, hali na nga kamo, tapigaalaw na naman nga kita kan CSU. Pambira niya ako. Ano yan? Ano ang ginigibo kan mga CSU yan? Magpastor, kan mga tri-mobile, digdi sa Iriga, ay ano, hindi trabaho man kaya ngayon ninda yan. Sabi sa sakuya. Trabaho pa lang kan CSU sa Iriga, magparapang alaw kan mga tri-mobile na nagpapasakay yan sa kan Iriga. Ay matindan trabaho. Pag day nagsunod, tikitan. Ay maurag, pit malo, mga ngod. Ay lang sa kuya ang manggot. Mga amigo tama, nan ibang CSU dyan, kundi nagpaparatipon-tipon sa nabaga. Kung maalaw kan tri-mobile, solo-solo. Ay napangyayari pag-arog ko kaya ng buhay ta.
Sa bagay, trabaho man yan kan CSU magparapang alaw kan mga nagkakayod na trimobile. Ang problema kaya kan syudad nin Iriga arog po kay ni. Kan panahon ni dating alkalde Madel Alpilor piglimitaran an pagtaunin prangkesa. Ngunyan kan magin alkalde si Mayor Rex Oliva, tapos ang naging pamayo kan Traipo si Vice Mayor Edsel Di Maywat, pinagpadakul na naman. So taunin prangkesa sa mga tri-mobile drivers and operators. Kaya ang nangyayari, kadakol na kan mga tricycle drivers and operators na nagkakayod sa lambang rota. Ang problema, marayo naman pasayro. Apera duman sa mga asosasyon, arog kan mga biyaheng Banao, biyaheng Santiago, ining Sitoda, tapos andyan sa Betoda. Asin iba pa pong mga asosasyon in tri-mobile sa Iriga, dayan mahali na bakong pano. Pero may pasayro yan. Diyan nga ni sa Pasiring Santiago, arkilahon mo dyan, dawa-duwang baldi sa nanin, pintura, sakay mo. 250 ang sabi kan tri-mobile drivers. Sarong biyahe ngayon. Posible man ang sarong biyahe ninda, mapano ang tri-mobile, mag 250. Pero dahil naman ako yan tubod, tan pamasahe, kan sarong persona, nag-aabot sa naman sa lampas 30 pesos. Tapos, kung estudyante pa, senior citizen, discounted po bagayan. Kaya dahil kita magpare-istoryahan kan ibang mga tri-mobile drivers and operators na ansarong biyahe ninda, pasiring dyan sa Santiago, nag-aabot ng 250. Isos Mariusip. Dawa man yan mahal pa ang krudo. Rulukuhan bagan style kan ibang mga tri-mobile drivers. Kaya ito, nagarumduman ko ang arkila sang gatos sana. Pasiring dyan sa Santiago. Pero puro barato pa man sa gasolina. Ngunyan, nagmahal. Hasta nagbaba na naman ang mga produktong petrolyo, ang gasolina. Tinataga man kan mga drivers and operators kan tri-mobile sa Iriga ang mga pasayro. Grabe man. Samantalang duman nga ni Siyudad Canaga, 15 pesos sa minimum. Sa jeep, sa tri-mobile, kita digdi sa Iriga, nag-aabot 18 pesos. Isos Mariusip man mas asinsado pa nga ni Annaga sa Satuya. Kaya dahil po kita magparestoryan kaining ibang mga drivers and tricycle operators. Di po siyudad kan Iriga. Dapat i-regulate yan kan sanggo ng panlungsod kan Iriga na ganon Committee on Public Utilities. Ay man po pag-arugong kayan. Kan maglangkaw sa pumasay, digdi po sa Iriga. Dahil naman hinuros. Yan po ang naobserbaran ko. Abang sakit magpababa nin pamasahe digdi po sa siyudad kan Iriga. Pero pag mapalangkaw, nambagad-bad, kaskason ang mga tricycle operators and drivers. Saro po yun yung panluloko sa mga nagtitios na commuters. Dapat yun po yan ang tandaan. Ini man ang mga miyembros kan sanggo ng panlungsod kan Iriga, sa pangenot ni Vice Mayor Edsel Di Maywat, ano man ang ginigibo kay ni magpalangkaw nin pamasahe. Sinda baga nagbuburot. Na daw kung ani kay ito si Conchal Ros Orol po, baka man chairman kan Committee on Public Utilities, nagsabi nagigibunta na ngayang 22 pesos, baka usa na ngayang 18 ang pamasahe, ta naglangkaw na ngayon gasolina, tapos igwapang fuel subsidy ang gobyerno na 5,000. Hamak mong mga kalukuhan po yan. Dahil na mga nahirak. Kaya mag-isip-isip ang mga taga-Iriga sa mga binurutuhan tangini. Mga pagabat sa satuyang buhay, digdi po sa satuyang syudad. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika ni Phillip Baracina. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa,
nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Sa pagrukyaw kang kapiyastahan ni Ina, patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña, Francia, mawat niya mo ang padagos na katuninungan, asin biyaya ng Diyos sa lambang familia, ang RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, katuwang ang mga minasunod na sponsors, nagpapasalamat sa gigibuhon na live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ngunyan na taon 2026. Honorable Leonardo Jun Narito Jr., Municipal Vice Mayor Balatan Camarines Sur. Honorable Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District Camarines Sur. Punong Barangay Nilsitas Azul, Bermas and Family, Barangay Luluwasan, Balatan Camarines Sur. Honorable Princess May Berses Masbanwa and Family, SK Federation President, Balatan Camarines Sur. Former Municipal Councilor Ruben de los Santos Briones. Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police, Baao Municipal Police Station. Police Captain Rolando R. Rigaspi Jr., Chief of Police, Balatan Municipal Police Station, Manghente Beach Resort, Pararaw, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adel Fajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado, Lalas Boutique and Minimart and BJSN Store, Poblacion Siramag, Balatan, Camarines Sur. Samantas Place Resort and Events Place. Get relaxed and feel the ocean breeze that you're looking for. With your family open for any types of events, located at Zone 4, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur. For inquiries, message their FB page at Samantas Place, Cheer Tracking Services, Las Piñas, to any point in the Philippines. Owned and managed by Mr. and Mrs. Jerry Balagat and family. For inquiries or reservation, contact 0906-733-4144. Milestream Water Refilling Station and Milestream Variety Store, located in front of Balatan Municipal Police Station. Owned and managed by Mr. Christian Elio, Mr. Gino Lumitao and family, also known as Mandaragat TV. Tunewave Lights and Sounds. Services offered: sounds and lights, square trusses, lead wall, stage roofing, lead dance floor, band equipments, generator, cold sparkler, DJ spinner. Tunewave Lights and Sounds is located at Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. For inquiries, contact 0929-6251-842. Tunewave Lights and Sounds is owned and managed by Mr. Ruben M. No. M. Daily Grocery. Items are very affordable. Your everyday one-stop shop, located at Zone 1, Barangay Pararaw, Balatan, Camarines Sur. Jello and Josh Water Refilling Station, located at Zone 2, Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Josel Belmonte Ani. Saks Flower Shop, Zone 5, Highway 1, San Miguel, Iriga City, near Yusan, Iriga. Services offered: card surprise, bouquet for birthday, anniversary, money bouquet, wedding, sympathy flowers for funerals or any kind of flowers arrangements, retailer and wholesaler. For inquiries, follow their FB page at Saks Flower Shop and Ani Store, located at Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Diyos mabalos sa saindo po gabos. Sa liwat na selebrasyon kan kapiestahan ni Ina, Nuestra Señora de Peña, Francia, hangad niya mo ang sa indong kaligtasan asin biyaya sa lambang familia. Ang mensaheng ini hatod sa indo kan MSS Driving School Corporation. Good news sa lahat ng gustong magkaroon ng Student Driver's Permit o Non-Professional Driver's License. Narito na sa Iriga ang MSS Driving School Corporation, located at Highway 1, San Isidro, Iriga City, in front of LTO District Office. MSS Driving School Corporation offers theoretical driving course for student permit and non-professional driver's license. MSS Driving School Corporation is open from 8 a.m. to 5 p.m. Monday through Saturday. At ang kanilang main branch
ay matatagpuan sa Lucena City. Meron din silang mga branches sa Pili, Cumaca, Quezon, Alabat, Quezon, Buak, Marinduque, Candelaria, Quezon, Santa Cruz, Marinduque, Torrijos, Marinduque at San Juan, Batangas. MSS Driving School Corporation is now in Iriga City. Tara na, maging professional drivers. Mag-enroll sa MSS Driving School Corporation. MSS Driving School Corporation is owned and managed by Mr. Joven B. Colina. Just contact 0965-653-3349 or 0915-032-0490. Happy Fiesta, Bicolandia. Viva la Virgen. Viva el Divino Rostro. RPN DCKI Iriga joins the joyous celebration of Piña Francia Fiesta 2026 with this year's theme, Ina Nurturing a Growing Church, coinciding with the 144th Feast of Divino Rostro and the 316th Feast of the Solemnity of Our Lady of Piña Francia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of RPN DCKI Iriga with the following sponsors: Mr. and Mrs. Rafael Jr. and Judith Simbulan and family of USA, RBO Events Place and Fitness Gym, San Vicente Gurong-Gurong, Nabua, Camarines Sur, owned and managed by Barangay Kagawad, Reynaldo B. Orante and family. Isnado family, San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Pedro Longcasa and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Honorable Olpiano P. Duran Jr. and family, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ruben G. Biares III, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ronel P. Ramos, Barangay Kagawad, San Vicente Obon, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Mariano Jr. and Maria Virginia Nierba and family, Mr. and Mrs. Michael Piñones and family, and Honorable Rosie Nagyatan, Barangay Kagawad, Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur. Sa inman kita mapaduman, an sa tuyang puso pirming mabalik sa runa kan Bicolandia. Huli sa pagkamuot kiina sa satuyang pag-iriba ngunya nakapistahan lugod magdanay ang satuyang paglaong kusog nin buot asin pagkamuot sa lambang saro. An mensaheng ini hatod sa satuya ni board member Donaan Roy Onyate kan ikalimang distrito kan Camarines Sur. Welcome sa Bicolandia. Happy Fiesta. Viva la Virgen. Viva el Divino Rostro. Sa inman na sulukan ringkunada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na po kitang 44 minutos. Makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Nangapudan man si Deputy Chief of the PNP for Operations, Police Lieutenant General Wilson Joseph Lopez, nin suporta sa kooperasyon sa gabos na police officers sa Bico Region para sa bagong Regional Director na si Police Brigadier General Randy Glenn Selvio. Pusog sa pahayag ni Lopez na bilang miyembro kan pulisya trabaho nindang maproteran ang kada buhay, mamantiniran peace asin order kan kada komunidad asin suportaran ang kada kampanya bilang police service asin magpadagos sa pagsugpo kan mga krimen.
Pigrebayan ni Selvio si Police Brigadier General Erosito Miranda na naabot na ang retirement age. Mientras tanto, mainit na sinabatkan Police Regional Office 5 si Police Brigadier General Randy Glenn Selvio sa iyang pagserbi bilang bagong Regional Director kan Police Regional Office 5. Tapos ini pong ipigdesignar si Attorney Jeremy Lotok bilang bagong Regional Director kan National Bureau of Investigation, Region 8. Ipighira sa nasambit na impormasyon sa paagi kan konfirmasyon ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez makalisan pag-uulay asin pagresibi sa bagong opisyal kan ahensya. Antes ang sayang bagong pwesto sa Eastern Visayas, nagserbi si Lutok bilang Regional Director kan NBI Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao, as in naging hepe man kan NBI Cybercrime Division. Marumduman na naging parte man si Lutok kan Urulay, kalis magserbing testigo kan prosecution sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kan Hulyo 2026. Sunod kan pagkakadesignar bilang bagong Regional Director kan NBI Region 8, liwat naman natawan doon ang mahiwas asin makulor na karera ni Lutok. Nasa labis sa 12 taon nang ining nagsiserbi sa National Bureau of Investigation. Pagkumpiska kan sagip kalikasan sa mga gamit sa national projects, ipigdulok niya to sa DPWH, sabi po ni Congressman Arne Pentevella kan Port District kan Camarinesor. Ining mga nakaaging aldaw nagdadakulan na nababaritaan tang mga insidente nin mga proyektong naabala kausa kan pagkumpiska subuot kan sagip kalikasan, task force kan Kapitulyo sa mga ekipahing piggagamit sa litimong trabaho arog kan tinampo, line canal asin clearing operations. Kaya kasudma sa budget hearing kan DPWH naghagad kita nin mas malinaw na pulisiya. Asin mas tultol na koordinasyon kan DNR, PNP, DPWH asin kan iba pang ahensya para mapundo na abuso asin dain na maabala ang mga proyektong para man sana sa kapakinabangan kan publiko. Arog kan permitan pigsasabi bako na po ini tungkol sa politika, grabe na ang pang-abuso kaya daita man pwedeng hilingon na sana man tang nagsasaparan sa tuyang makaymanwa sa Camarinesor. Yan lang. Pag-arog na kaya. Pati sagip kalikasan, sinasagop na pala ng mga patrabaho kan DPWH. Lopet, digdi sa Kamsure. Tainang patawad, bako sa ng kwari. Tining DPWH, bigulang pan proyekto yan o man ang mga sagip katikasan ini. Mga tikas man talaga. Sabi ni Congressman Arne Pentevilla, dahil siya matugot. Napatian proyekto kan gobyerno tikason. Kan mga sagip katikasan na ini, digdi sa tuyang probinsya. Isos Mariosit. Grabe man, ang pamimerwisyo nindo, mga tikas talaga kamo. Tayan sa nanindo. So, kwari, bakong ang proyekto kan sa tuyang gobyerno. Pati yan, tinitikas pa nindo.
man si Karondang Raquel. Pasok. Salamat kami karon ng Phillip sa sabi pang tugang informasyon sa Radyo Nepal. Ipiktiklaran ng drug sing barangay sa probinsya ng Camarines Sur. Matapos makumpleto ang mga tinalpan tulad sa Iraro ka Barangay Drug Clearing Program, sa Regional Oversight Committee ng Barangay Drug Clearing Program na ipinagsagip pang nakalisnal daw sa Sangguniang Panlalawigan Session Hall sa may Capitol Complex sa Banwa, sa Kandang, sa Banwaan, Cavite, probinsya ng Camarines Sur. Kabilang sa mga bagong drug lord barangay, iyo ang inuyunan asin ang Kumpaw, Punpog sa Banwaan ni Hula, San Francisco asin San Antonio, Ipayo, sa Banwaan ni Calabanga, Andong sa Ligmanan, Alyansa, Sinang Alcohol sa Banwaan ni San Fernando, Sagrada, San Roque, Olag, Pequeño, asin ang La Purísima sa Banwaan ni Tinambang. Sa report tabi karon ng Phillip na pinagpaluwas ng Police Regional Office Number 5 na makapagbigay ng transfers sa dangerous drug pool o TTP kabila ang kawaran ng supply ng drug infrastructure, kawaran ng drug personality sa sinang pagkakaigwa ng aktibong programa laban sa illegal na droga. Sa pinakauling deklarasyon, huminabot naman sa 679 hali sa 908 na drug-affected barangays hindi sa probinsya ni Camarines Sur ang naideklara ng drug lord mantang 229 barangay pa ang nagtitinir na drug-affected. Sigun patabi karon ng Phillip sa Police Regional Office Number 5, magpapadako sa Karondang Raquel na ibarita ko na bagayan. sa pakikipagtabangan ka mga lokal na gobyerno. And katakot yan tabi karon ng Phillip, ipikinggan nyo sa ngunyan ka Police Regional Office Number 5 na babat bako lang da sila ka mga kapulisan makipag-coordinar man ang lambang LGUs tanganing ang mga barangay na nakasasakupan kag sa lokal na gobyerno maideklara ng drug lord. So yung tabi karon ng Philippines sa tayo pagtugan ng informasyon ikan sa location para sa Arpent Skera Ronda taga-Caceres reporting. Report! Pero orotro na ang baretang yan eh. Kaya nagmo-monitor si Karondang Raquel para barita ko na yan sa bago. Sa sunod yan, barita pa yan ni Ate Glenn. Police Retirees Association nagkaigwanan na courtesy call kay Mayor Oliva. Police Retirees Association Incorporated, Iriga City Chapter, paid a courtesy call on Mayor Rexy Oliva on August 26 at the City Mayor's Office in Iriga City. The visit brought together the association's newly organized set of officers and members led by President PIMS, Nino M. De Chusu, who introduced the chapter's officers and board of directors to the mayor. The PREI Iriga City Chapter's officers include Internal Vice President PIMS Emmanuel L. Atresa, External Vice President PIMS Jerry Caliofe, Secretary PIMS Wendell G. Abanyo, Treasurer SPO4 Pedro C. Martires Jr., Auditor PIMS Sergio S. Valenzuela, Business Managers PIMS Agripino Nagrampa III, si classmate, and PIMS Francisco Corta. Corta o Cortan? Sergeant at Arms PO4 Renato Risuco and PO4 Leno Maestrado, Liaison Action Officers PO4 Abdo Naher G. Asare and PIMS Domingo S. Namoro. BIO Police Captain Migueleo O. Borromeo, Board of Directors Police Colonel Cirilo D. Trelles, Police Lieutenant Colonel Alejandro M. Monge the second, Police Lieutenant Colonel Van L. Ayusa, Police Lieutenant Colonel Ariel P. Blanco, Police Major Samuel San Jose, Police Captain Andrea Belleza, SPO4 Lowell Timura, SPO4 PDL Babagay, SPO4 Gerardo Babagay, SPO4 Ruben de Lima, SPO4 Noel de Manariga, and SPO4 Edgar Bermeo. Also present was Mr. Feliciano Rabago, Office in Charge of the City Security Unit CSU. Garo si Clito Rabago ini
Koroklito pero Feliciano man siya na pala. The courtesy call highlighted the association's continuing role in fostering camaraderie among retired police personnel and maintaining meaningful ties with the local government while providing an opportunity for the PREI Iriga City Chapter and the city government to strengthen coordination and explore areas of mutual support for the community. The City Government of Iriga welcomes the PREI Iriga City Chapter and recognizes the valuable experience and continuing contributions of retired police personnel to public service and the community. Grahay na, nagtatayo na kading mga opisyal. Isa na magkaarg ko mga pulis na ibang mga naawul, nag-retire, pero mga nagin posher ay ngingeri. Nay, ini mga pulis na yun sa mga tol-tol, kaya naka-retire. So iba man, nag-awol, 5 pulis na darig di sa Iriga, nimbelto sa droga, Isus Mariosit. Na nagkadar ako, dakul na. Eh, pag-iraray nagkakakorontin to, ano ba? Retire. Ano ba? Awol da. Ay, ano nang mga gibonindo yan, mga bossing, nakakaraot ng kamo sa imahin, kan mga tol-tol na pulis. Diyan man po sa probinsya kan Albay, I am honored to have been part of the food security and national competitiveness, high level round table on building resilient food systems organized by the Arangkada Philippines Project and Food Industry Asia. The event provided an important avenue for government, industry, and other stakeholders to exchange perspectives on strengthening food security and improving governance. Naniniwala po ako na governance reform ang labi para sa mas makusog, inklusibo, asin food secure Philippines. If we get governance right, we create the conditions for greater investment, innovation, productivity, affordability, and resilience across our food systems. Through better governance, we can build a food system that is capable not only of feeding Filipinos today, but also of securing our food future for generations to come. Bilang chairman kan House Special Committee on Food Security, padagos ko pong isusulong tuman sa Kongreso ang mga reformang magsisiguro ng hababang presyo kan pagkakan, stunting sweldo, asin mas matatag na kabuhayan para sa lambang Pilipino. Hali po yan kay Congressman Adrian Salceda kan 3rd District of Albay, na UN Chairman kan Committee on Food Security. Sana magibuhan mo nin paagi na magbarato ang bagas dahil magpara o magmahal man ang preso kan paroy. Bilang chairman kan Committee on Food and Security digdi po sa tuyang nasyon. Saro sa mga problema kan mga paratungod din bagas ngunyan pong panahon kan kamahal ng presyo kan bagas 38 mga bukbukon. Tapos ang NFA ngunyan dahil na nga nagbababa sa 40 pesos ang kada kilo kan bagas na NFA. Yan ang pinagngangalas ko. Babara karon ang paroy, kabarato. Naglalampas ng 20 pesos, maray kanin ko niyan, nag-orlangkaw na. Pag matungod ka, kamahal kan bagas. Papabakalang kanin bagas ng mga halis sa National Food Authority, 40 pesos, 38 pesos. So, dahil na makakanintawan, iba? Ay, ano ng gobyerno tayo, no? Napasain daw. So, pangako, promesa ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na tigwang 20 pesos na bagas na matutungod sa tuyang mga kababayan. Sabi kan iba, nagtubod pa kamukayan. Yan, promesa.
dahil na ka mag-asang tutupadon, sabi kan ibang mga kababayan niya to. Raypan preso kan ata, 20 pesos na. Sus Mariosep. Tapos may ESF pa, ano reg? Paano nasa na ang pagbuhay kan sa tuyang mga para atamanin ori. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres, Diggs Martinez at Sinman Jonathan Oliva. Sa lado technical si James Oco, tuman sa transmitter si Chief Pes si Jimmy Guanzon. Kuman po si Phillip Serdan Baracina nagpapadyos mabalos kan sa indong ding sawang pagantabay. Mga karonda